5 datos sobre las guacamayas que quizás no sabías. 1. Existen aproximadamente 17 especies de guacamayas. 2. Las guacamayas son zurdas. Expertos han documentado que las guacamayas tienen mayor agilidad para comer alimentos con su pata izquierda, usando la derecha como un soporte. 3. Las guacamayas andan en grupo. Estas conviven en su hábitat natural entre 25 a 30 guacamayas por grupo. 4. Las guacamayas anidan en las cavidades de los árboles. Estas no saben taladrar, así que dependen completamente de las cavidades naturales de los árboles. Así luce un nido de guacamaya. 5. La guacamaya está en peligro de extinción, dada la destrucción de los bosques y la caza ilegal.